Jo, pu sok edam atum. Lagi. Lapu nini abang hadi chepaduk pekan jo. Sarpimar atum hadi. Sprite jun do. Parcel abang lo pulo tangte nanglongdun-etlo. Ten, teren. Kopilo, kopilo, kopilo keklang lo de. Okay, don atum jo non si hadi, hidi pen vang la, lapen abang ke. Hidi pen vanglo jo la puja nangcherai dundet iti. En don atum jo han lahai ta namdam thailo. Amatsi hadi, kopi apotsi lahai han lahai nangpaklang-olo ma pulo tangte hadi. Mane sok ke-e pu, pu ya naplo. Sok ke-e he amatsi nungve pensi a-vlog so abang hadi shoot detlo. Lapen abang ke jo, laso puja ke han ni rung lok lilo lake. Lapen mane hadi nungve ajo pen amatsi lep-et pu pu ya lo, mane ha mo penap adap si lep lang jat lang pulote apor hadi chokpik pu mati la amatsi lalo. En don atum non ta jo lang chingnu le lang nangtheklonglo ke jo ekeng he. Oi. Nangpaklang pelo de. Negro ane aphi pikok lo don atum. Amatsi non abang lang chinglu dampo jatpo pare mo penap adap prang ko nangpaklang thupo de nanglitum aphanta. Lapen abang ke. Non malom hidi sun ong hadi. Chethan nanglo. Don atum, en, jo, pu hem sor ta, sok e loklo, non malom. Okay, don atum te. To. Kopilo? Ha? Oh, kelong la ta melo bo. Oh, choklo la ta melo. Oh, hala. Ha, melong he. Phi-et ha, phi-et le jo nu. Okay, don atum te, mo penap adap prang nangpaklang ponpo de vlog so abang ekdom thordap pik ni mo penap abang. Lalo, mo penap amatsi e patang detji mati di apar ni si abang adha an abang he, e-etlo arni ding olo, 8 ne, 9 ne, malom lo, adet he, 8 ne, 9 ne, malom lo, e-etlo adha ke non adha avelo. Ma mo penap abang hadi angton ta, ne pa-success po, pu ya lo. En don atum, tangte mo penap adap prang nangpaklangpo de, jo. Hem asor ta phone chingki lok la. Along along lo mane la sok e arleng atum aphan he. Kacharni loklo. Don atum. Keklem ta vlog lo la. Puja pu abang ta. To, bye bye. Mo adap a-vlog lo nangpaklangpo de. To. Bye bye. The next day. So, hello family, angton aphan ta adap keme kardom de ho lapen. Ho, pilo. Happy tha, jo. Puja he, aning hukum sopi. Happy nanglang lata. Oh. Okay, don atum te adap prang pensi hadi. A-video abang shoot lo adap prang elo. Mane non abang ke 6:30 lo lapen jo. Lahai ok boiler ta hadi namdam-et jat-etlo lapen han lahai ta hadi lep thai jat thai le jo. Lep thulang bon lata. En don atum, a-time abang hadi, a-minute sungpi, lapen non, halapu, han namdam ahutsi hadi, video ta hadi, nang-upload pinlo. En lapen abang, laso video jongsi langle lang pulote, ne I button along hadi, nangklangji la mo, langdam vek tha de. Don atum, don te abang hadi, lapu, hem asor aphan hadi, hidi thonu nanglang bom, latum abang sok edam bompo. Par ne abang ke ladak han pini ni hadi ako namdam thu nanglang ason amung dopik lang. En don atum to ante lasonsi nangpaklang pon bompo nanglitum aphanta de ho. To, te nanglang bom de. Jo. Puja ta. Ni ipum ko-an lo? Hai ho, ipum ko-an lo? Hali ke ne ingkoi. Alai tum jor ateng. Hali he? Hali ingkoi. Oh. Hali he, sarita. Bang. Oh. Ano ko-an? 50 bang, pi na to. Okay, don atum neli non hadi, Satgang si do ha? Oh. Satgang si do lapen abang hadi la sok e atum aphan he, la kuyu, hai, abekon, lahai he, nai nampi. En don atum, Ok ta nai na, apa mo ethang longledet mati. Ni la ta nangpidun tha, ha? Oh, 2 kuchi. Pidun thu den. 3 kuchi. Okay, tang dom jo la, lapu nini abang hadi chepadukpik an jo. And aphrang ason kali, non akai din lo pulo tangte hadi. Aphrang lason alongsi pipi mati jo. Non abang lason kalilo. Gas pen lock lo. Aram thu lo. Isi pen hadi, me thupik lo. Non abang ke, mane ladak pen ma hadi. Lang ok pon-i pu ya, amo ha ladak, ha boiler namdam long ma hadi. Avedet, longledet. Amatsi non abang lang ok ponji pu ya. Asop ta. Ajat ok ta long-etlo dak abang hadi, lang ok boiler ta do. Ha ok an cholo. Kave ke tonte nangpaklang ponbompo. Sap sap vet a clip tame hadi nangpaklang ponbompo. Mane a time si hadi avedet hadi mane adjust un-edet hadi lalo. A few moments later. Nangtum jo lapu hadi, angmi lahai abang sapha tang-etlo a-ok atum. Lapen abang ke arleng avedet mati di. Emethang amatsi abo ta chenamdamlo, emethang amatsi a-ok ta ketun pipo. Lasi hala hem sor abang nangputekanglo. Ahan etun ni, nephan dah ho, nephan si nangpatang. And don atum paklang ponbompo dei, lapusi. Tangte non abang ke a-ok hadi ingthan lang jat lang lapen hadi pidi ta dun daprang ni mati. Mane laso ok thon dun daprang ni aning chirduk dagi halatum abang ta lalo. Tangte don atum, oh, kagorom so limo ha hidi si nangpaklang thupo dei nangtum aphanta. To. To puja ta anar ni so nan natong dam ni. Han dang men lo jo dei. Don atum. Lapen ke jo. Oh, pa ing-i he. Oh, gorom pik an, gorom pik jo, arni ta sopik an mati jo. Oh. Okay, don atum, hidi dampo pulo jo. Non abang ke lapen an lahai ready thailo jo. Lahai ke han, ok, an lapen jo. Kuan ta dola. Lapen abang ke hala sok etum han he, an ok khowai po. Non abang lo pulo tangte. And don atum, di, arni sopik an sopik. In te pu abang latum. Okay, don atum jo, hormu abang lo pulo tangte di, nangthondun thai ya thailo. Lapen jo, pu, sok edam atum. Lagi. Chingkoi li. Pi palong ke. Ush, ne ke vangvelo. Gorom. Oh, nephan nangbipiko ne, ison hormu thumo nanglang. Non hedi, hasat gang dun nanglang, isi parcel nangle thu lasi hedi dun rai nanglang. And don atum jo. 1 second anta dolong joijelo. Tangte. Okay, don atum jo. Sprite he. Sprite nai nampi jo. Non abang lo pulo tangte dak jo. Dak dukan along he. Hala sarpimar atum hedi. Sprite jun do. Masi nai nampi. Lalo. A few moments later. Okay, don atum jo, parcel abang lo pulo tangte nanglongdun-etlo lapen a-review abang hedi hem si nangpidampo dei. Dak abang ke jo, itum ta arni sopik jo. Non lasi hem si a-review abang hedi full abang nangpidampo dei to. Osomar aphan si nampi anta. Arleng athe aphan kali. Pi ahormu ma, aber comment box along nangthan det tha dei. Tangte. A few moments later. Don atum, asat gang pen hedi non hem nangle-etlo lapen abang ke nangle-et pen abang ke jo ahormu amo hadak asat gang along neli nangpu mati di. Ahormu nangpaklangpo pu he nanglitum aphan he. Lahenlo jo. Non abang ante ingsek nang dei. To. Nanglang ono dei. Nangpaklang ponpo nanglitum aphan ta. Kagorom he mat chirung tung ra lo. Wah, la-an sat kagorom he di. Prek dung an lo. Jo dei. Mo kangpu ta nangpaklang ponpe pu na ho. Kopi abostu lo. La nangning arlo pen mane nangmatha un tha dei. Aber comment box along di nangpidet tha. Kopi abostu lo. Mo akaprek vlogs along nangpaklangpo dei. Mate Nangpaklang nang ma, asapso to, nangpaklang po dei. Alo ho. Okay, kachingpulo dei, kachingpulo yo. Wah, asik arju me he. Bachinirpik yo, kota. Taran yo. Tan taran. Kopilo, kopilo, kopilo keklanglo dei. Tan taran yo. Adung an nangpaklang po dei yo, lahelo. Okay, don atum labang hedi, puja aphansi nampi, mane ABC pacharli aphan he. Pare, kopi bostu ma, nangchinidun-etlo bo. To mo aber comment box along nangpinon, ne laso ahormu nangpaklang nangji ma, ma nangpaklang nangji ma hedi. Non lo pulo tangte, hidi dun nanglang, hidi dunsi an hedi. Chodun nanglang, ja nanglang, to da pen ta an choche pin nang mati, ma hadak hidi next a-vlogs along nangpaklang po dei. Lahai ho. Nangpaklang vek po nanglitum aphanta. Okay, don atum yo. Nonsi hedi, mo hadak pen nangkele lang. Nonsi an cholang ja di atum e. Ahan pulo tangte ethang bang ok do, ethang bang yo. Alu, sobin, motor. Pi pulo ja? Okay, don atum te, non abang hedi, an chothulang dei. Sobin ha. Sobin do, puja ke. Ya. Gari motor. Gari motor. Gari motor do. Sobin ha. Okay, don atum jo, then non abang hedi. Han thor chui pu yo. Limu. Chome prat pu yo. Lapu bang limu dolo yo. Lapu bang ingti birik. Chomepik yo. Apa nampo? Oh. Thorpik. Puja ta choloklo. Latum ta choloklo. Arniso hosi hedi. Ane ke chome ti han thor he. Han thor ahormu ke. Okay, don atum jo. Hem asor ta sok iloklo dei. Sok iloklo. Okay, don atum, atumi bang lo pulo tang hedi un-edetlo, sapso hedi, adora ahin do chomlang, atumi hedi arniso o mati amatsi un-edetlo, success un-edetlo. Ini kapatang puya le he. Lasi un-edetlo atumi bang e. Mane patang un-edetlo. Nonsi kapatang puya lo yo. Un-e bo, mo penap malom chalo. Ya. Bo, ko jir nang e. Son lak olo ma. Lakle. Lakle hako. Ko. Ni growth deng ko. Son lo nangtum e. Lak olo ma. खत्म। Bye bye, Tata, गया।